gradually unense ya chenchiri dero politics nigo ya koba driven by individualism nakitokuruka seke usi egenche gusege bonche siasa yaboni anegenche bono Matilda na achakire kwanza ote naki ine abarayi baboniga uruchi bachore tubia kurwa somo MCA tukabeka mpaka mu women rep tugacho mu member of parliament tugacho mu senator tugacho mu governor tugachara mpaka president na ende bonse pimba ikaranse tebirugo hibono mpaka endrete ko koregasi na ende ngubaka na turasigasi kwamanya kubona ayoroche mpaka endrete kurwanirira ebintu biri bigokuna mwananchi. The answer is politics ya bono ya rure kuruase okurwanirira common good ya beira so kurwanirira yento tokurukana naki individual yento kende ya kabiri siasa ya bono ya nchire chibese is money driven. Rero squeeze onye gutagete kutenenka bwango ngayo gotebu okore nakyo gotebu okore turi gotebuna gende school osome yaya turi gotebuna nakigendo okora amatemu okure yaya turi gotebugendo gende biashara bitagete discipline ngora turi gotebu okore trade turi gotebu ogotebuna naki asoko nyore bese gosoa bwango siasa so siasa yabon niye kuligi chibese muntu makubuli how much is enough for one person ekira isani kira manya wansa korengereria abande. The answer is the more you get the more you want. Bono gotu weti mwanya bantu nero kwigu siasa yabono yabeire biashara onye gutakiti gutware biashara rero squeeze biashara biyana nda abantu bakora ni biashara okora ne serikali biri bigo diri nechi million nechi billion ayetoko ebunsariwo wikobe asamanganasia siasa yabeire therefore an avenue yo gukora biashara binene igubono taina avenue yo gukorera abantu yento kendi siasa yabeire avenue ya survival kare muntu tare kwenda ase siasa chiko survive not nabono tosometi tutayeti gukora gas tutayeti gukora biashara tutayeti kulikwa mata bantu mbere basomire babwate ki certificate chingi tutayeti kulikwa kore gas aikaranza kuruma mpaka maro atete siasa kunya kumyoka ne politician kunya kore kwende siasa yabeire for survival.